pasalten a genkhiat ngei vet loh hang a lungsim sung vuah a puak thu maw? Numeite in a theih huai thu nam sagih kikum khawm ni maw? Pasalte hoihtak na ngai unla, man na sak vua le na share hamtang vo maw? Tua ciang na theihsak nop uh na lawmnu ahih kei leh na ngaihnu khawng amah le na share kik ding. Tua hi leh amau pen no i feeling hong thei pan ding maw? Ok, number khat. Pasal khat pen dai taka hong om a leh maw, a silent a leh bang hi ding hiam cih leh, aman pen thu a khengval a ngaihsun cihna, overthinking maw. Aman thu ngaihsunsun, ngaihsunsun cihna, tua pen nang hong awlmawh lo a hong nusia cip cihna hi tuan lo. A nihna ah, amah le amah nang tawh a kilamna theithei a a om a leh, hong distant a leh maw, aman pen nang lam pan itna ngah kisa pha lo cihna maw. Itna ngah kisa pha lo ahih cianga nang tungtawna a lungsim a kitap zan ding ta in ah, nang tawh a kilamna theithei, hong fall in love loh theihtheih nadinga, nang tawh a kilamna theithei dinga lungsim nopna aman a zong hi zaw maw. Tua pen aman nang pen hong it lo, hong itna kiam cihna hi tuan lo maw. A thumna, pasal khat in ah na kiho uh ciang ahih kei leh na kikhol uh ciang ciamnuih tampi hong gen a leh pen bang hiam cih leh, aman nang a dinga hong hanciamna, a hih theih zah a, hih theih tawpa na lungkim nadinga hong bawlna, hong bawlnate aman pen a sel cip nuam hi zaw maw. A maizum man hi lo in ah, tua a itna hong lahnate hanga nang amah na zat ding lau, a lau man maw. Take it for granted cihna, a ngeina hi e, aman tua dan hong lak ngiat hi cih dana na ngaihsut khak ding deih lo ahih cianga ciamnuih tawh hong hel zel maw. A lina ah, pasal khat in ah kei senpi ing ei, I'm fine hong ci a leh pen, aman ama i ngaihsutna, a gim a tawlna maw, a lungkhamnate nang tungah hong hawm nuam lo, hong gen nuam lo cihna hi lo in ah, a hiang in ah ama hanga a ngaihnu pen a gim luat ding deih lo e maw, nang pen hong hehpih lua ahih cianga nang tungah gim hong pia nuam lo hi zaw maw. A ngana ah, pasal khat a heh a leh, tua dan a heh laitaka pen no i kikala a lunggim mahmahna le a heh nading bangci dia a lungkim lohna khat om cihna maw. A hiang in ah tua a heh laitak pen aman nang tungah hong itna pen a kiam cihna hi tuan lo maw. A gukna bang hiam cih leh, pasal khat in ah ama i feeling, a ngaihsutna, a itna, ahih kei leh nang tungah hong lah ding a kisamte hong lak kei a leh maw, tua thu, a itna thu ahi zong a tuamtuam maw, nang tungah hong gen kei a leh bang hiam cih leh aman nang hong it lo, hong lak lo cihna hi tuan lo. A hiang in ah mi khat it a neih a leh tuate tungah feelingte gen ding, feelingte lak ding cih pen kuaman na hilh ngei lo cihna hi zaw. A nu le a pa maw, a lawm le a gual maw, kuaman mi khat na it a leh na feeling pen na heh, na feeling pen na gen kul, na share kul, tua leh amau tel pan ding cih thu pen amau a thei ngiat lo hi zaw, hong ngaih lohna uh hi tuan lo maw. Tua leh a tawpna le a sagihna bang hiam cih leh, pasal khat in ah nang tungah a hihna khempeuh, a sungtawng a lungsim ngaihsutna khempeuh hong gen zenzen a leh tua mi pen khahsuah lo ding. Okay? Amah pen ama i hong gen feelingte, a lungsim ngaihsutnate hong gennate kisiksak kha vet lo ding. Bang hang hiam cih leh pasal limlim cih pen a tamzaw hi mai ei, pawlkhat ten bel amau a feeling uh gen baihsa lel maw. A hiang a tamzaw phialphial in pen mi khat a ngaih a leh a ngaihte tung diakdiak a pen a feeling a gen ding uh haksa sa mahmah e. Open ding, open up ding haksa lua. Open ding cih thadah hong it mahmahna zong hong lak thei lo honpi khat om ahih cianga, tua dante pen numeite khahsuah vet lo ding maw. Amaute hold on ding, tua ciang amau kisiksak vet lo ding cih pasalte thusim numeite theih ding hong hawmsawn ing ei. A man hiam, a man lo hiam, comment ah na en ning ei maw. A man a leh na share o. Lungdam.